Tlata yemdukal mmiɛraḍen ɣer lfaṭur. Lfaṭur-nni ibeddel-asen merra ayen yellan wayar-asen. Amek, iwacu? Kemmlet tamacahut alma d taggara, ad tawim agerruj n lefhama. Tamɛayt neɣ tamacahut, azal n wemdan. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d qqaren-d zik a zzman, llan tlata yergazen, tesdukkel-iten d yiwet n tegnit, uɣalen-d d imdukal. Dɣa ussan imezwura mseḥmalen, ttemḥibbin d aya kan. Yiwen deg-sen d amerkanti, iggen d argecci, ur iẓri d acu yesɛa, ma sin nnaṭnin msakit d iẓawaliyen, ur sɛin kra. Armi d yiwen wass, amerkanti-nni deg-sen ifka-yasen-d yiwet n tikti i yimdukal-is. Inna-yasen: "D acu i tennim ay imdukal? Awah, yal yiwen deg-neɣ ad iɛreḍ wiyiḍ ɣer lfaṭur. Deg tlata wussan, yal yiwen deg-neɣ ad tt-id-ṣiḥit nnuba-s. Ass amenzu ɣur-i, azekka-ya wis sin, seld azekka-ya wis tlata." Ihi widak teɛjeb-asen tikta-yi neɣ lfekra-yi, qeblen-tt. Ass-n amenzu, iṭras-d neɣ iṣaḥ-as-d i umerkanti-nni. Dɣa inna-yasen i yixeddamen-is ad d-heyyin taxxamt-nni n yinebgawen, ad tt-id-ssizdgen, ad tt-id-berzen, irni iweṣṣa amsewwi-nni neɣ aṭebbax-nni ad d-issewjed učči yelhan bninen. Mi d-wwḍen inebgiwen, ufan-d lḥala d tazedyant d tacebḥant, ma d učči-nni i sen-d-issers akken ladɣa fiḥel ad d-nini. Acḥal isafaren d ayen ur ẓrin ur ɛriḍen deg leɛmer-nsen, deg tiget n lbenna-nni lmi ɛudden ad ɣeẓẓen iṭuḍan-nsen. Armi d azekka-ya, tṣaḥ-as-d ddala neɣ nnuba i umeddakel-nni wis sin. Dɣa nenna-d d agellil, d aẓawali meskin, ur tufiḍ ur isɛi kra. Ikker iruḥ ɣer yemma-s, inna-yas: "A yemma, atan ass-ayi ɣur inebgawen. Ɛerḍeɣ-d sin yemdukal-iw ɛzizen, awufan ad sen-tessewjdeḍ lfaṭur yelhan. Iḍelli ɛerḍeɣ i umeddakel-iw d amerkanti kra yellan d lxir issers-aɣ-t-id. Ihi ula d nekk tura ur ittili ara lfaṭur-iw ddaw wagla-s. Ilaq ad s-rreɣ lfaṭur yecban lfaṭur-is neɣ ugar." Yemma-s txeẓẓer-it-id s lewhama. Tenna-yas: "Amek ara s-d-ɛelleɣ lfaṭur yelhan i umeddakel-ik, nekkni aɣrum nectaq-it ur t-nufi ara? Yak teẓriḍ a mmi lḥala-nneɣ mettfiḥel ma nniɣ-ak-d." Win imir ibren-it-id leɛǧeb Rebbi-nni yettɛeyyiḍ f yemma-s. Inna-yas: "Wellah ar d-tɛelleḍ lfaṭur yelhan neɣ mulac alma terwa ass-ayini. Ṭebber aqerruy-im. Wellah ur qbileɣ ay iḥqer umeddakel-iw ay d-iẓẓar ddaw-as." Yemma-s meskint imir tugad-it. Truḥ ɣer tǧiratin-is, tessuter deg-sent reṭlent-as-d idrimen, dɣa d ayen s wacu i s-tuɣ merra ayen ilezmen. Tuɣ-d aksum, lxeḍra, lfakya. Xerṣum tɛebba-d tqenṭel-d ayen imi ur tezmir. Tekker imir ɣer unawel, tessewjed ayen imi tezmer, tcebbeḥ-d mmi-s baqi ur tḥeccem-it ara. Usan-d imir inebgawen, ččan, swan, iɛjeb-asen imečči-nni, iɛedda wass-nni s talwit. Armi d azekka-ya nniḍen, tṣaḥ-as-d ddala i umeddakel-nni wis tlata. Dɣa nenna-d ula d netta d aẓawali d agellil, immut baba-s akken d amecṭuḥ ur s-d-iǧǧi kra. Iruḥ daɣen ɣer yemma-s, inna-as: "Atan a yemma ɣur-i ass-a sin inebgiwen, ad d-asen sin yemdukal ɛzizen fell-i, ttxil-m sewjed-asen-d lfaṭur yelhan." Yemma-s imir inneqlab udem-is tezɛef tɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: "Ur tessetḥaḍ ara, ur tenneḥcameḍ ara, amek ara d-tawiḍ inebgiwen nekk ur sen-zmireɣ ara? D acu ara sen-d-sserseɣ deg leɛnaya n Rebbi? Ansi ara d-kkseɣ, yak teẓriḍ ur nesɛi ara? Awah a mmi wah, d acu i k-iwwin?" Mmi-s-nni imir isserx i uqerruy-is, indem, inneḥcam, issuter imir ssmaḥ deg yemma-s, iruḥ issuden-as aqerruy-is. Inna-yas: "D tidet a yemma, tesɛiḍ lḥeqq, d nekk i iɣelṭen, lameɛna ur s-ttɛemmedeɣ ara, ur ẓriɣ ara amek i d-ufiɣ iman-iw weḥleɣ deg tnexxart-agi. Lameɛna, ttxil-m a yemma ur yi-ttḥeccim ara. Dayen fkiɣ awal i yergazen, icmet tura ad uɣaleɣ ɣer deffir. D acu kan a yemma, ur ttqelliq ara iman-im, ur ttɛeddil ara anezgum. Mačči d ǧeǧǧu ad tesserseḍ akken i d-srusan imerkantiyen. Ɛell-d kan ayen i nennum nettett-it kul ass. Ayen i d-ufan ad t-ččen, ur ttsetḥiɣ ara, ur ttɛeddileɣ ara nnif deg twaɣit-iw." Ihi, armi d lawan n lfaṭur, atnaya wwḍen-d inebgawen-nni, sin yemdukal-is, issers-asen-d ayen i tessewjed yemma-s. Issers-asen tarbuyt ucewwaḍ n yirden irekben deg yiɣi. Acewwaḍ, nekkni deg temnaḍt-nneɣ neqqar-as rrfis, llan wid i s-iqqaren icerdeq. Issers-asen-d daɣen abuqal n yiɣi, d kra n tazart d tlata n tmellalin. Dɣa yessa-yasen-d deg lqaɛa agertil, qqimen ad ččen. Ameddakel-nni-nsen wis sin, aẓawali-nni naṭnin, anagar i yeẓra učči-nni kan inneqlab udem-is, irfed taxenfuṭ-is. Inna-yas: "Akka yettqadar medden imdukal? Wellah awah nwiɣ d waya ara ɣ-d-tesserseḍ ɣer lfaṭurt, ilaq ma usiɣ-tt-id." Mi yella d ameddakel-is amerkanti-nni, ickeṛ bab lqut-nni, iqerreb-d neɣ yunez-d ɣer terbuyt-nni, iddem taɣenǧayt kan isemma, irwa asxemxem, issexleḍ s tmellalt-nni. Inna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay ameddakel, ar deg wacḥal iseggasen aya ur tessabenneɣ lqut am wayi. Ičča, ičča, ičča armi beddent tyeẓẓal-is, incerreh, iɛjeb-as lḥal. Ma yella d ameddakel-nni wis sin, iberrem-it-id s wallen, yemmut deg lɣecc. Nni-as: "D tidet yeɛni s wul-ik i s-teqqareḍ akk akka-yi? Nekk atan ur yi-teɛjib ara. Wellah ma tɛawed-as dayi, ad ruḥeɣ ad ččeɣ anda nnaṭnin ayen yelhan." Iǧǧa-ten akken, iffeɣ-d. Ma d sin-nni nnaṭnin kemmlen imečči-nsen, armi fukken acewwaḍ-nni neɣ rfis-nni, ssegran s tazart d winna i d dessert-nsen. Mi d ayen fukken ččan ṛwan, sefḍen imawen-nsen d ifassen-nsen, qqimen imir ttmeslayen. Inṭeq umeddakel-nni aẓawali, bab n uxxam-nni, yesteqsa ameddakel-is amerkanti. Nni-as: "Akken teẓriḍ ay ameddakel, sserseɣ-d lwajed kan. Maca bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acuɣer ur teffiɣeḍ ara akken i yexdem umeddakel-nneɣ wis tlata." Amerkanti-nni irra-yas-d. Nni-as: "Sel-iyi-d a gma. Idrimen d wučči, mačči d nutni ara iɛen leqder ara yessaɛlin deg ccan neɣ ara s-ifken azal i umdan. Tikwal neɣ tiswiɛin d tidet, tiɣawsiwin-ayi zemrent ad d-ɛlent ccan i bab-is, zemrent ad s-fkent azal. D acu kan, annect-a ur idum ara, yerna ddunit tettneqlab teddewwir. Izmer ass azekka ad tuɣaleḍ kečč d amerkanti ay tɛeddiḍ ad tesɛuḍ axir-iw. Ad k-d-rnuɣ yiwet daɣen ur teḥṣiḍ ara fell-as. Yak teẓriḍ tikta-yini neɣ lfekra-yi ɣef wacu i nemsefham akka ad tt-nexdem yal ass ad nefṭer yiwen deg-neɣ, d nekk i tt-id-innan." Irra-yas-d umeddakel-nni aẓawali, nni-as: "D tidet, d kečč i tt-id-innan." Ikemmel umerkanti-nni deg wawal-is. Nni-as: "Ẓriɣ lḥala-nwen i snin d iẓawaliyen i tellim d igellilen, maca xedmeɣ-tt akka ɣef ddemma i wakken ara ẓreɣ tama-nwen nniḍen, ad waliɣ amek tettxemmimem d acu yellan deg wulawen-nwen. Ad k-iniɣ ad k-ifk Rebbi tizmert, tanemmirt-ik d tameqqrant ɣef uɛaruḍ ay tɣerḍeḍ akka. Atan s yes-s ay d-iban umeddakel-nni-nneɣ wis tlata i yeffɣen akka. Issken-d ul-is aqesḥan d wudem-is ur nettneḥcam, issken-d iman-is tura belli ur yuklal ara ad immag d ameddakel. Teẓriḍ amek i k-iḥeccem zdat-i, yerna yezzenz tiddukla yellan wagar-aneɣ s wučči ur tt-neɛjib ara? Dɣa ssneɣ-ken i snin d igellilen ay tellim am kečč am netta. D acu kan netta, yerna yesbur taduli n ttakbur ɣef yiri-s, ibɣa ad d-issken iman-is belli d amerkanti i yella. Ittu belli netta d watmaten-is akked baba-s d iqeddacen deg tferka n baba. Xerṣum, lḥemdullah kan mi t-ssneɣ ass-ayi qbel azekka. Ma d kečč a gma, tbaneḍ-iyi-d tura belli d ameddakel n tidet, d ameddakel n leqder d lḥerma. Ur telliḍ ara d azuxxi d win ibɣun ad d-issken iman-is ɣas s lekdeb i medden. D annect-a i yi-iɛejben deg-k. Ihi, ilmend wakka, bɣiɣ tura ad k-d-sferḥeɣ ay ameddakel. Dɣa deg wayen iɛeddan, griɣ-d yiwen usenfar d amaynut neɣ lpruji d ajdid ur ufiɣ ara acrik. Ɛewqeɣ d aniwa d yiwen i iwulmen ad t-id-rnuɣ ur iban ara. Maca deg tedyant ay lfaṭur iban-d kra yellan. Ihi tura ferneɣ-k-id d kečč ara ɛelleɣ d acrik-iw, d kečč i yuklalen, fell-ak i yella lettkal. Ihi ay aytma yessetma, lmeɛna n wawal, ur ttsetḥi ara deg tudert-ik akken tebɣu tili, ur d-ttzuxxu ara, ur d-skiddib ara i medden, qqim kan akken telliḍ. Ɛel yiwen wudem kan d lɛali-t, d win ara tesskanayeḍ akk i medden. Ma tɛejbeḍ-as imir i yiwen ad d-iqerreb ɣur-k, ma yella ur s-teɛjibeḍ ara ad ibɛed fell-ak. Xir ma yedda-d yiwen yid-k, ilmend wayen i d-iẓra deg-k d lɛali-t, netta ziɣ ɣer daxel mačči akkenni. Asmi ara k-ifiq akk imir i lbaḍna-inek, i lesrar-ik, tuɣ imir dayen yufa-yak-d tamesmart-ik, ad k-d-yuɣal imir d aɛdaw. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen, tewwim-d deg-s lefhama d tussna d ttejriba n ddunit. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji akked merci, d l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.